Moie Kanner! Sinn hei bei der Baach am Bësch. Ech wollt iech weisen, déi Déieren, déi an der Baach wunnen, dat ass jo méi oder wéiniger dat selwecht, ob se hei an der Baach schwammen, am Bësch oder um Feld. Mee ech weisen iech gären, firwat d'Baach um Feld awer och wichteg ass. Ee Réi, ee Fuuss, ee wëllt Schwäin, en Hues. Souguer eng Maus. Wann se drénke wëllt, wou geet se hei hin? Wou gi mir hi wa mir eppes drénke wëllen? Un de Krunn. Voilà, déi Baach wou mir elo higinn, déi ass ganz do ënnen. Sou, hei gesi mer de Grond firwat dass eng Baach muss renaturéiert ginn. Viru ville, ville Joren hunn d'Leit eben well se, jo, well se méi wollten aus dem Buedem eraushuelen, wéi erauszehuele war déi Zäit, hu se all déi Wisen hei alleguer ronderëm, déi ware wahrscheinlech alleguerte méi oder manner naass. Fir dat auszeschalten, hu se d'Baach méi déif geluecht. An andeems datt se da méi déif läit, leeft se vill méi séier. A wat se méi séier leeft, wat se manner Iwwerschwemmunge ka maachen an de Wisen. Sou, wat awer elo de Problem ass hei, sou wéi déi Baach do elo ass, ass se fir verschidden Déieren net gënschteg fir dran ze liewen. Dat heescht, eng Int, déi kann och do dranner schwammen, mee et ass awer manner angenehm fir eran an eraus ze kommen, zum Beispill an deem renaturéierten Deel, wou mer elo kommen. An hei ass dann en Deel, wou se méi breet a manner déif ass. An hei si schonn déi éischt, déi nach vum Waasser profitéieren. Wie kennt dann déi Spuer? Kuck mol, si waren och hei drénke komm. Dass et net nëmme Waasserdéiere ginn, déi vum Waasser profitéieren. Net nëmmen d'Déiere sinn op Waasser ugewisen, och verschidde Planzen, wéi hei d'Sumpfdotterblume, an dat do gëtt spéiderhin d'Wisekinnigin. Hei ass en Deel, wou se e bësse méi séier leeft, d'selwecht wéi an der Natur. Wasser braucht der Wasserfloh und das Nilpferd ebenso. Wasser braucht der Wasserhahn, dass sich jeder waschen kann. Und am Baum ein jedes Blatt wächst nur, wenn es Wasser hat. Wasser braucht die ganze Welt, weil es sie am Leben hält. A muer maache mer, wéi schonn ugekënnegt vum Nicole de Méindeg, de Quiz vun der Woch. Äddi Kanner a bleift dobäi bei Sicona Kids!